Morena wa Bohokela ra leboha moholo wa rona o utlwile ntate Rakuane o utlwile ntate Ramakatsa mme taba rona ke yone na hodima Bohokela e ileng ya qala beke e fetileng ha le le kamane ka hathetsane ya ba entse hola ho fihlella mona moo ho kenang le ditaba tsa kamane ka mokgotlo ntate a o ke o refe boinahano ba Mahokela re ipapisitse le tshebetso ya bona e seng e le teng e utlwahalang e ka e se tluile ho entseng e ngotswe fela ka mane ka molaong hore na boinahano ba lona bo eme jwang. Mhlomphehi wa ka boinahano ba rona bo hodima hore mmuso wa Lesotho o ile wa nepa haholo ka hore o lemohe hore sepolesa e le sona fela se ke sa eba se ngata bo lekaneng ho fihlela tlolo e nngwe le nngwe ya molao ho ithibela kapa ho tshwara ba yentseng. Jwale ebe mmuso wa Lesotho o lemoha hore o kenyeletse ka hara molao wa sepolesa hore sepolesa se ikatolose se ikeketse ka setjhaba. Jwale ebe ho hlaha nthwena e bitswang Mahokela. Dibakeng tse ding e bitswa ka Senyesemane se reng community policing, e leng hore ha e re Mahokela fela e fana ka maikutlo a hore batho bana ke dimpimpi, mosebetsi wa bona ke ho nyenyeletsa sepolesa. Empa ha o ka e tolokela moo ho thweng community policing, ha ke tsebe na molaong o ngotswe eng. Fela haeba e na le community policing re tla tshwanela hore re shebe lentswe leno policy ka bolona, hobane o ka nna fumana hore ho na le ho tla bitswa regular police, community police, military police, highway patrol police, jwalo jwalo, border police. O so tla fumana hore ho so ba le mekgahlelo eno kaofela ya police. Empa jwale Lesotho mona e santsane e re ha o thwe police ebe ho bua ka mofuta o le mong wa batho le ha se re le mekgahlelo e mengata. Ke bolele ntate hore Lesotho mona o bona policy ena ya holomo modibedi e fumaneha hohle, e hore dinaheng tse ding policy ena ya holomo modibedi e fella tabeng ya ho lelekisana le batho bana ba ditlolo tsa molao tse tlwaelehileng. Jwale ebe ho ba le policy e nngwe e emang ditseleng e shebana le ditlolo tsa molao hodima ditsela. Ho boele ho be le policy e nngwe e dulang Madibohong mane e laolwang ka kotloloho ke lekala la ditjhelete e shebanang le ditlolo tsa molao tsa Madibohong mono, tsena tse amanang le taba tsena tseo thweng ke tsa custom. Hore na di kopane ha di fihla kae ha kena ho ba le tsebo ntate, ha se karolo ya ka ya boithuto, ha ke a ruteha tabeng ena. Ke bua ka ditaba tseo motho o di bonang o kopana le tsona tjheong tseo di bala le dikoranteng. Jwale re kgutlela ka rona Mahokeleng ka mona. O tla fumana hore molao wa Lesotho o na le mefuta e mmedi. O re mosebetsi wa lepolesa ke ho thibela tlolo ya molao le ho tshwara ba yentseng. Jwale molao ono o nanabetsa mapolesa ano a tswang PTC a holomo le bodibedi. O boetse o re marena bo Sebonomoea tjena ba lebeletse ho etsa mosebetsi ono wa thibelo ya tlolo ya molao, e leng hore ha ba boetse ba hlaha melaong mane mo ba ngotsweng ka sekgowa
go thwe ke peace officers kapa law enforcement officers, peace officers kapa law enforcement officers. Man mo fotseng ka tsone. yana Jwale ka Sesotho re tla ba bitsa ka mokgwa ka ba bitsang ka teng re e mong ke morena, e mong ke lepolesa. Jwale o utlwe lepolesa le lona le batla ho bitswa morena. O magale fela hona jwale lona le tla bitswa habedi hobane jwale tshebetsong lena la holomo motledi la PPC lona le tlile matla a ho tshwara le ho beha motho ka tsela motjhotjhisi ebe motjhotjhisi o isa nyewe ka kgotla jwale lepolesa leno e fihlele paki moo. Empa lena le morena lona le tshwara le isa ho lepolesa lena la holomo motledi ha le tshware le isa kgotla lona. Jwale ho fihla ho hlaha ntjele rona ba bitswang Bohokela. Bohokela o tla fumana hore ke matsoho a morena motseng kwa. Ha morena o lemoha hore ena ke letsoho la mapolesa ano a PPC. Bothata bo hlaha mona moo rona Bohokela re sena molao o re sireletsang tshebetsong ya rona. Ha re hlaelwa ke kotsi e tlang ka ho rona ke kenyakeng ya rona le malapa. Ha re hlaelwa ke kotsi ka hlakoreng la eo re mo tshwarang e ntse bo tseba kenyakenya ya rona le malapa e tla ba kotsi kapa lefu. Mme o tla bo bona hore taba ena ya Bohokela e re fetola batho ba hlouwang ke setjhaba hobane molao ono wa mapolesa o reng batho ke Bohokela o re motho e mong le e mong ka hara motse ke Bohokela. Empa ho ba le batho ba kgethwang ba bitswang komiti ya Bohokela. Batho bana ba bitswang komiti ya Bohokela o bona e le bona bao setjhaba sena se e sona Bohokela. Ha mokgwathatsa o hlaha ho bitswa batho ba komiti hore ebe bona ba banka pele ditabeng. Ho ba ka pele ditabeng hono ho ba qabanya le batho bana ba tshwarwang kapa ba thibelwang ho etsa tlolo ya molao. Mme taba ena e sala le kenyakenya ya hao le lelapa la hao ya go tla bo hlouwe ke batho kapa o tla be o se o qoswa kapa o tla bo hlwetse kapa o tla bo holofaletswe ka moo boemo bo ka babang ka teng. Kgang ya rona boemong bo tjena ke hore Bohokela le ona jwalo ka marena jwalo ka mapolesa a PPC jwalo ka mapolesa a ana o ntate ra buana reng ke DCEO ke mapolesa le ona. Le rona ha re ke re thewe ka molao ntate Ramakatsa ha ke ya kgahle parlamenteng mono le ba habo ntate Matekane le ntate Mokgothu ha ba ke ba buisane parlamenteng mono gore ba ke ba etse molao o re thehang re le Bohokela hore le rona re be le boemo molaong wa parlamente wa ho etsa mosebetsi wa rona re se ke ra hlaha re le bathusi fela ba morena le ba mapolesa fela ha o tlua mathateng re itjagela mathata a rona. Ha o tlua melemong mapolesa a fumana malati ka hodima mahetla le diphakeng ka mosebetsi o entsweng ke ona. Ha ke tsebe ntate haeba e ya utlwahala taba ena. E hlakile haholo ho nna mona ntate. Re tlatsetsa ntate ka hore pele ho thewa mapolesa ano a DCEO
ho ne ho ntse ho ya le mapolesa a yo a PTC ho etsa mosebetsi oo. Mme ntate Rakwena a ka nna dumellana le nna ke a kgolwa hore lebaka la hore ho etswe ano a di-CEO ke hobaneng ho ne ho fumanehile hore mapoleseng ana a PTC ho hirwa batho ka boemo bo tlase ba thuto mme ba phahamiswa ka mabaka a ba phahamiswang ka ona. Athe ka mane ka di-CEO ha o qala ho tluwa fela mapolesa a teng ka mono ke batho ba nang le lengolo la university mohlomong le qalang ditabeng tsa molao. A mang a mapolesa a di-CEO ha o fihla mono motho eno a tla be a lelekisana le nyewe ya hao ke motho ya lekanang le mafaetsa hantle ka lengolo la thuto ya sekolong. O a e bona taba eo ebile ke a utlwisisa na ha ka mona ka mapoleseng a PTC lepolesa le qalang e le la lengolo la COSC le haeba e sa ditswa jwalo. Mme o ka lemoha hore batho ba no ba banka ya lefatshe bo ntate Rakwena buang ka bona le bang ba ile ba lemoha hore batho bana ba ka mona ba se ba le morao utlwisisong ya mefuta e meng ya ditlolo tsa molao. Jwale ho tshwanela hore re nke batho ba ka tsebang hore ba utlwisise ka tselenyana ho latela boemo le ditsebo tsa bona, boemo ba bona ba thuto le ditsebo tsa bona. Empa ka ho etsa jwalo ha ho a hlakola lefapha ka mona ka sepoleseng sa PTC la boshodu ba bomelebele bo ntseng bo sebetswa ke bona batho ba ka mane. Motho eno a bitswang DCP Makgarile le hona jwale e ne le mookamedi ka mono ka sepoleseng sa PTC lefapheng le neng le bitswa la fraud. E le hore o no ka isa nyewe ho makgalemeli kapa wa isa nyewe ka mane ka DCEO wa bona jwale mme o so bona ba tla utlwisisa ho feta ba bang ke ba seng ba tla e sebetsa ka pele ho ba bang ke ba seng ke ntse ke na le kganyana ka dinyena fela he empa ke re bana ba DCEO ha ba fedisa lefapha le bitswang fraud ka bana ka sepoleseng sa PTC sa ho lobomo. Mme ha batho ba ntse ba nyoloha ka mona ka ho ha ke tlohele eno data ya ke tlohele tse ding ka ha o le jwale o betlona le lefapha le bitswang Sesole Lesotho mona. Sesole wa tseba Lesotho mona ke mpha ba bane mo fela ya le ya bua e ne ntse le ona mapolesa ona na PTC ya o pele ho ba le Sesole tshireletso ene e tswa ke sepolesa fela. Heba tata ba di DCP I was what I did DCP e ne le yona fela ya ba e sentse e qhotsa jwalo e tadile ka go khotsa BNB ya khotsa mara ba so ya be sentse di khotsa fela o tla dita mona mo re leng hona teng ke ditlolo le ditlolwana mapolesa a Lesotho Basotho Land Mounted Police ile bitswa jwalo Basotho Land Mounted Police yana ile a khotsa le le bitswang Police Mobile Unit PMU ta tsamaiso ya Morena le ya bua Jonathan yana ya ba e tswala Lesotho Paramilitary Force ta yana Morena le ya bua Jonathan yana ya ba o fita le gae yana a ba ke Royal Lesotho Defence Force ha ba ke a fosa motho mo tlang kotlolo yana ya ba o fita mogehle o e bitsa Lesotho Defence Force yana hore na o e bitsa eng tate ha ba ke ya nepa kapa ke a fosa fela ho salang ye le taba ke hore sezole tsena sa Lesotho se tswa ka hara sepolesa lebaka la ho theha sesole ke lefeng ke hobane ho fumanehile hore a mapolesa a se a haellwa jwale dithong tse ding ha re ke re ya ekeleng
yana a boela a ekeletswa ka di-CEO jwalo ntate a ekeleditswe hape le ka Bohokela yana jwale masole ana e le ona fela a boetse a lemoha hore e le ona e le masole fela ka mokgwa o a tlwaelehileng ka teng ha a lekana tshebetsong ya ona hobane ka hara masole e ntse le batho jwale ho na le ditlokotsebe ka hara ona yaba ho thewa lekgotla ka hara sesole ka moo le bitswa court martial ha ba ha thewa sepolesa ka hara masole ka mono o tlo sheba masole a go tseng kopi ya tse kgubedu tsebe ke mapolesa ntso le teng motho ke tla ba sheba ke na le wena ntate ke na le wena hantle a go etseng kopi ya se tshwana le santatao ye le wa lekgolokwe wa bakata a wana kopi ya se tshwana le santatao wa lekgolokwe ntate o tsebe ano ke military police ha se ya matlwana ha se ya mapotwana se mapotwana empa ge bana bona so tsena ke dipotwana ke mapotwana ke masole a go tse kopi ya se ke dipotwana e thewa yana a hentate mme mosebetsi wa masole ano ke ho thibela ditlolo tsa molao le boitshepetliso masole a rata ho bua ka disipline ya kerata yana boitshepetliso bo teng ka hara masole hobane masole ke batho boitshepetliso bo teng ka hara le sole ha le go nngwe kwana le ya kwana le lokela go etsa hona le tswang sube la ba feteng mane a hlokomelwa ke ano a rwetseng sekgosi ya se sekgubedu jwale ho tla rongwa ha o bona lesole le thibana ditsebe mo le bonang teng e bona le mokgwa o nyenyeletsa le le ka thiba e kgubedu o a le nyenyeletsa le sekgosi ya se sekgubedu lona le se le tseba gona le tla etsa wang le tla molata sube mafeteng mane jwale le mo itse lekgotleng la bona la sesole ha eba ke taba e ka sebeletswang ka hara sesole yana kapa le nehelane ka ena ho mapolesa a PTC ha eba ke taba e hlokang ho sebeletswa hantle e se tla shejwa moo e leng hore nna ke bona ekare ho hlokana se pedi ntate re hloka Bohokela a fuwe boemo jwalo ka ha o fuwe boemo ba ho thusa sepolesa jwalo ka ha LTF e fuwe boemo ba ho thusa sepolesa jwalo ka se ke hlalositse empa parlamente yona e tla ba le tsebo le bohlale ba hore na re abelwa mosebetsi jwang hobane rona ba motseng a ke ga re tse sekolong go jwalo na lona ha lena ditsebo tsa university ya ha kana ditsebo tsa university ha kana ditsebo tsa sekolo se phahameng kana le ditsebo tsa rona tsa motseng le ditaba tsa rona tsa motseng na taba ena e ka sebetswa jwang na re ka abelwa hore re sebetse ho fella kae haeba hobane se re bone go se re tshwara jwale yana jwale re tsebe ho thusa tabeng eno ya rona ya ho tshwara re tsebe ho thusa tabeng ya hore na ha re se re tshwere re etse jwang re thusa hore na ha re itse kotsi mo re neng re tshwara teng taba eno ke boikarabelo ba mang na ke ba sehlopha seo se do tshwara ke ba motho ka mong kapa ke ba bang ha motho a tla shwele mo re neng re do tshwara taba eo ke manyamjalang ho ara ha rona re file kapa re tsile kotsi mo re neng re do tshwara maeto a rona a ho ya tshwara le ha re tshwere re boloka motho eo kae ditaba tseno ka fela ke tseo parlamente e tshwanelang hore di shebe ka nnete ntate hore na e re thusa jwang ho tsona yana ana na le buka e ka ke sile banna jwale